Mi trovo in un posto molto fresco Adesso vi faccio vedere dove mi trovo Siete pronti? Qui c'è qualche bottiglia Ci sono le magnum La mitica Chiara Mamma mia Guarda quanti di Giovanni Rosso Mamma mia Ma Giovanni Rosso con la figlia, no? Mamma mia che posto Bello Mamma mia che posto Mamma mia che posto Mamma mia che posto